Maria de Menezes hato'o lamentasaun ne'e iha salaun Sentru Informasaun ba Impaktu COVID-19, FONTIEL Caicoli, tersa semana ne'e. Vendedora ambulante ne'e hateten, promesa ne'ebé oitavu governu konstitusionál promete atu fó subsídiu dolar 100 durante períodu implementasaun estadu emerjénsia, hanesan promesa de'it. Tanba iha realidade to'o agora, subsídiu ne'ebé governu promete ona seidauk to'o ba povu nia liman. Estadu sira haruka ami dehan ami deskansa iha uma, fase liman, han, hemu, toba. Ne'e ami halo tuir. Mas ami halo tuir loron rua, osan la iha, hahán la iha ba ami. Entaun obrigasaun, ami sai husi uma, ami bá sosa modo iha be Taibesi, mai buka moris iha dalan ninin fatin ne'ebé ke agora daudaun ami fa'an. COVID-19 ne'e tama, Estadu dehan tau matan ba ami. Marsu nia laran, sira ko'alia tiha ona dehan katak subsídiu. Ami Estadu sei fó subsídiu ba be públiku sira. Entaun ami hein, hein to'o promete ba ami mós to'o promete, promete. Promete ne'e dehan dia 15 de maio. Sira atu tun iha baze fó subsídiu ba be povu. Ami hein to'o iha dia 15, la realidade. Ami rona tan dehan iha dia 22 de maio. Dia 22 de maio ne'e mós la iha. La iha realidade ba ami. Rona tan fali dehan dia 25 de maio. Ami hein, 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 to'o agora to'o tiha ohin dia 2. Entaun iha tempu be foin daudaun ne'e ami sente la saida ona ba ami. Entaun ami bá sosa modo ami fa'an nafatin. Antes ne'e Diretór Jerál Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Rui Manuel Exposto hatete, governu seidauk iha loron fiksu ba pagamentu subsídiu dolar 100, tanba husi parte tékniku sei hadi'a dadus balun, inklui sei buka osan atu aumenta ba subsídiu hodi halo pagamentu ba fulan rua nian. Felicitas Borges, Tito Lívio, GMN.